An·chingni CEM ong·jokon, bia judicial power donga, ua dal·batgipa judicial power. An·chingni CEM-ni ra·e on·akode High Court ba Supreme Court ba kosako ra·e on·dapjane, angni ripengrang ka·sapae ma·sibo. An·chingni CEM ra·e on·jokode High Court-oba appeal ka·bo, Supreme Court-oba appeal ka·bo. Jensalo Supreme Court, High Court iako ka·sapae review ka·bo. Ine amba overrule-de ka·jane, review ka·bo inesan watatpilna man·aia. Jekon agangenchimode CEM uno apsan dakgipa ra·eko on·pila ong·ode, uan ong·angpilaigen, CEM-ni ra·e ong·aigen. Tari indakgipa ong·ode chinga maina kenchengena, A·chikni dakgarika nokma songa, maharini gisepo nokma songani bidingo, saoba wari wagop samjangjokode, wagopsa, wagopgni, wagopgittamna ong·ani ja·mande uarango, maiba dake maike, sakoba nokna ra·a, sakoba nokna ra·ja dakgiparango, dingtang dingtang daka, A·chikni dakarango pangchake, ua maikarangoni soka uno nokma claim ka·grikanirang donga, nokmana jegrikanirang donga. Indakgiparangkora ia an·tangan A·chik dakgen janggi tanga gimik janggi tanggijagipa mandera, mai dake iarangko ra·e on·na man·gen? Anga kolatna message on·atsaia. Gamjamangba dongaba, bisongde A·chik dake janggi tangaba, songata bisongmangkoba, ong·kuiara ong·mangba, nime case Dewarakode ra·chakna man·chongmotjawa. Nango nango meeting semetrosa bisong, Newar de·giparang, jogipaban daka, nogipade da·ongba angni photo dongaenga, Newar Sangmani de·kuenga, bana A·chikora Newar Sangmanigipa donga dongpaja. Bana nikchakna Newarni madako a·piko, A·chik a·songa, bana Newar Sangmanigipa donga. Iako ra·chakna man·chongmotjawa. Iamang a·pini bidingo maiba uia, iamang nokma songani bidingo maiba uia, iamang maidake nokma songni on·gen, iamang maidake a·pini gormako dambate on·gen? Iako ra·chakna man·chongmotjawa, sikat dakot dakotgen, ringma chaora dakotgen, da·alo donggipa gimikan knabo, chingko ringgenchimoba, chingko jokatnaba sikasanabe, ineba ia mandeko rikgalna man·a man·ja, gipa CEM-ni post-ko rikgalna man·a man·ja. Na·simangko sing·na skia. On·genma A·chikni niamko ma·sigija da·alo A·chik dakjigipa mandeko A·chik CEM ong·na? Da·alo A·chik jat gimik soso jingjongni A·chik dakgrikaniko dakaigen, pilak pang mitela. Asna chacha janggi tanggi, iano gadoe janggi tangpaia ripengrang. Aro jak gimikko, A·chikrangba, man·pa, ia an·chingni donggipa an·chingni a·gilsak rongsao an·chingba Garo Hills A·chik a·song ine see donpako man·pa. Iako simsake rikna gita an·chingna ge·sa institution, ia an·ching council-ko an·chingba man·pajok. Iako bijamani man·ja ripengrang. Iako India jakgitel ong·chengoni ra·chana man·a. Jensalo India jakgitel ong·aha, India jakgitel ong·a an·ching ia council-ko on·esa, ia an·chingna Sixth Schedule-ko on·esa, an·chingko India-chi rimnapa. Jensalo India ong·chengmitingo, an·ching North East India-ni manderang pilakon an·chingde bang·bata an·chingde India baksa dongjawa. India ming chingko chanatnabe, chari India-ni bak ong·ja ine mingna bang·bata jatrangan jeachim. Ia jeani a·selsa, na·simangko chinga indin mangmang rimbajaengaba, na·simangnaba ia indakgipa niamrangko, Sixth Schedule-ko on·e, ia indakgipa bilakgipa niamko na·simangna on·e, na·simangko chinga India-o chapatenga, uni na·simang ching baksa dongbo ine aganesa, an·chingko ia India-o chapate, da·alo institution ge·sa on·e, an·chingko jatko nirokna gita, jatko re·dilna gita, jatko simsakna gita iakona, ia council-ko an·ching Bangala ong·ja, gipin jata ong·ja, Sanaba Nepal ong·ja, indiba A·chik jatna man·a iako. Ia A·chik jatni council-sa, ia Garo Hills Autonomous District Council-sa, ia A·chik jatnisa. Darangni bang·jaia. 1947 bilsini an·ching da·o nokingba naljoke dongenga. Indiba an·ching A·chik jatrang simsakjani a·sel, A·chik jatrang mikgandalani a·sel, A·chik jatrang an·tangni jatna an·tangtangni council man·gimin a·sel gaonburana simsakna changjani a·sel, da·alo ka·sin gimaangenga ripengrang. Da·alo ia an·chingni A·chik a·songo asongenggipa raja, singhason, A·chik jatni singhasono da·alo gipin jat Nepal asongenga. Ian na·simang kusi ong·ama? Ra·galgenma? Rangko da·alo vote-rang on·gipani an paska. Chinga 2012-onin rakge dakgrika ia customary law-ni bidingo. An·ching service rule-rangko ta·rake tarina nanga. An·chingni ia financial rules-rangko ta·rake tarina nanga. Gipin jatrang Bangal chakatna man·na nangja, bak ra·na man·na nangja, puna nang man·na nangja, separate electoral-ko tarina nanga ine 2012-o chinga dakgrikbaenga. Aro customary law-ko pass ka·na nanga. An·chingde da·siangni angan bang·gipa India government, ian na·simangni institution, ian na·simangni nokdring, ia A·chik jatni gamjinne na·simangni niam ritiko donchakgipa ia niam sundukne, hai iako name rakkibo, na·simang iako taridapbo, na·simang simsake susange tarie ripake donbo, ingipa gita an·chingna iako on·jok. Uni gisepan da·alonaba an·chingde India jakgitel ong·chengoni an·ching ia council-ko man·a. 1947 bilsio ia gimikko an·ching tarina a·bachenga, matchotba 1942 bilsio matchotawe. Indiba da·alo nokingba an·ching Garo customary law-ko an·ching dilgiparang, A·chik jatde indakesa janggi tangane, A·chik jatde bewalde indakesane, ine an·chingni customary law-ko council-o see donkuja. Da·alonaba ia chinga dakgrikenga. Ia chinga krengenga. Indiba da·alo nokingba an·ching council-o pass ka·angjok, chinga jot rekrek surekrek dake chinga krengenga, batanggipa somoirango iako tarike pass ka·bo, taribo, taribo ine chinga agani ja·mano council-o tariachim, taria ja·mano state government-o ra·dataha, da·alo state government-o a·chipe dongenga. Da·alo Conrad-ni government-ba da·alo a·chipe dongenga. Da·alo a·chipe dongenga ripengrang. Basako pass ka·gen? Basako pass ka·gen? Na·simang pass ka·na gita chongba krengkugenma? Ia customary law-ko dakna nanggen ripengrang. Darang ia customary law-ko tarianioba anga parakatna skenga A·chik jatrangna. Ia customary law-ko ia an·chingni council-o segate donani bidingoba rokom jat manderang politics kal·e chinga NGO-ni kosako an·parang donga. Gipin jatrangko mix ka·giparangko mix up ong·ata. Gipin jatrangko saniba nokdango, saniba nokdango gipin jat dongnaba donga. Ia manderangko chinga aganjaenga. Ia manderang kosako ong·jaenga. Indiba A·chik jatni dakbewal ripengko see donate nangjok. An·ching bilsi 70-rang gapengjok. Indiba da·alo nokingba an·ching, da·alo nokingba an·ching ia an·chingni jatni dakgrikako see dona nangkuja ripengrang. Una le dipet, mikchange dipet, na A·chik jatna chinga ku·rang on·kugen. Mincha maio, 100 crore sokbagipa tangka, council-ni tangka sera bera dakaha. Anga chanchia, haida benefit-ko dongenchim ong·ode, NGO-rangna name pionenga, ba kamko name ka·enga. Haida, tangkako jakkalchetna man·janaba donga ingipao nike. Change ka·ata. Change ka·ata. Da·alo an·chingni dakgrikna nanganide, ia saksa mangmang CEM ong·ani gimin ong·jaengachim. Indiba da·alo da·sio aganatenga an·chingni ripengrang. MLA mamung ong·ja, MP mamung ong·ja. Indiba ia district council-ara ia Sixth Schedule-ni membero, jean an·chingna Sixth Schedule-o A·chik jatna jakgitele janggi tangchina gita bilko on·aha. Aro ia bilko on·ani miksonganiara British sipairangchiba bamatna man·ja. Ia A·chik jatna dingtangpigipa manderang ong·a. Gipinni sasono rona man·gijagipa A·chik jat ong·a inenba ia India gimikna tarigipa niamkode ja·rikna man·jawa inenba Sixth Schedule-ko on·a an·chingna. Example nikatna man·a, gimikan nikenga. Silo mijao SNLC-ni General Secretary surrender ka·gipa dongachim, surrender ka·ani ja·mande ramna manding jokne. Public-rangni, ia police-rangni, government-ni responsibility donga. Re·ange goe galaha. Goe galani ja·mano kajia gurmalong naga baenga Shillongo. Scorpio ge·sa, silai ge·gittam, ra·e kata. Ua manderangkon kema ka·na man·ana, Conrad. Da·alo NGO-rangko ia bandh ka·atana mangmang FIR ka·jok, case ka·jok. Ian jatna ka·sagipama, chanchibo ong·enga. An·ching A·chikjatni chadamna man·ama? An·ching A·chikjatkode chadatenga. Maini a·sel? Iakon mija na·simang social media-o nikenga, Facebook-o nikenga. Cabinet minister gimikan Khasirangara ong·ani gimin CEM-ni post-ko ra·sekna kenengama bera? Sekna kenengama? Una mikkang nitengama? A·chik jatkode on·chepe rona am·enga. Jekon·taba on·chepchina. An·ching chadenggen. Uko molatna sikenga. Re·angpile area tangtango nokmarangko kumongebojok, bakrimebojok. NGO-ni dakgrikani silongja. Nokma gimik re·bana gita nangenga inona. A·chik jat gimik dakgrikna gita nangenga. Ianosan dakgrikjawa, Garo Hills gimikon an·ching sosi jingko ong·watgen. Ong·genma? Garo Hills gimikon an·ching sosi jingko ong·watgen. Uni gimin sakantini knatamanina, na·simangni support ka·enganina, na·simang sakantiko mitele.